Hello YouTube, it's your boy The Melody back again with another banger. Like, subscribe, share your thoughts about this video. Guess what? What? Guess now. What? Remember that guy from the other street? The one that likes me now? Uh-huh. He bought me an iPhone 15 Pro Max. Eh? Your toaster bought you iPhone 15 Pro Max and you collected it. Yes now. Gift now. Mama, you return this phone. So I will not return this gift. You return this phone. What else gift? Return this phone. What? What was that? Oh, Mama, sorry. You know that my toaster I told you about from Instagram? That girl that has been disturbing me for some months now. She said she has something to bring for me, so she brought me this gift. She's my toaster. Your toaster brought you gift and you collected it. Your toaster bought you gift the other time. You collected it now, so it's approved to collect gift from toasters. But you return that gift too. Ah, why will a girl just give you gift like that? As what? Is it your birthday? So you can collect gift from toaster, I cannot collect gift from toaster. You are a joker. Papa, return it o. Hey, please, I don't think it's okay for to take something from my toaster. I have a boyfriend, just take it. No, I bought it for you. I don't want. Please take it back. No, take it. It is for you. Oga, take your phone now, not by force. Are you playing? What type of playing? Papa, let's go and return your own gift. Which gift? The one that girl bought for you now. Nobody gave me gift o. That thing na arrange. As person gave you gift, I was angry and jealous. How will you collect something from your toaster? So I decided to arrange for that one. That girl is fake. He not give me anything. So nobody give you gift. Nobody give me gift. So you like? Iron teeth! Yes, sir. How many you don flog her? 3,019, sir. Make it 3,005. Okay, sir. No, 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 no. Make it 4,000 round figure. Yeah. Say you are a content creator. You want to come and create content on top of my daughter. And he thinks he's untouchable. We will touch you. Young man, you said you are here to ask of my daughter's hand in marriage. Yes, sir. What do you do for a living? Well, actually. Hey, he said actually. Continue. I work in ShopRite. As what? Sir, by the head you will know. I am the head of department, sir. Oh, head of department. You are an upgraded sales boy. Hey! No, sir. Head of department, sir. You will see heading today. Take one off. Add him up. Wait, wait. Buluku! Yes, sir. Gong the big head. You said these are your parents. Yes, sir. You are here to ask of my daughter's hand in marriage. What do you do for a living? I'm a cosmetologist, sir. Cosme what? Cosmetologist. What is cosmetology? I'm a barber, sir. A professional barber, sir. Na even my money I take sponsor am go Barbados to learn barberhood. Buluku! Yes, sir. Carry am go Rumusi. Okay, sir. Shoot am. Akara. You can't do that to my only son. You dey craze? Why you go born barber? Yes, you dey born barber. For this economy. Take one off. Carry the papa, make you flog the mama. 6,000 each. Hey! For borning barber. And you, what do you do for a living? Daddy, please take it easy on him. He's the one I love. I work in the embassy, sir. This is the kind of feel I'm looking for. But I don't think I can continue with this marriage anymore. Look at the way you are treating the guest. No, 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 no. It is for your good. We want something better for our daughter. You are something better. And you are the best. Ogemute! Bring food, bring food. Come and entertain me, Lord. Oh yeah, enemy yo, enemy yo, enemy yo. You need to pay bride price. All you need to do na to just do visa for all of us, for our family. Our extended family. Yes. Na two visas you go do. Make first do one, make first do one. Ah, oh yeah, do two, America and Joburg. No, no be that department I dey. Which department? What is it? Oh yeah, explain now. You say you work for embassy. I'm a clearing and forwarding agent. Wetin you clear for embassy? But other people carry load, offload, you know, that be clearing and forwarding. You mention embassy. No, na Alaba I dey work. Na the street name be embassy. Hey! So you be agbero? Well, on a layman terms. But I promise you, wallahi, I'll take care of your child. No, you can't just. Oh, my God. Some of you are just evil. Minus one idiot. You allow us keep barber, thinking say you be better person. You don knack my daughter. Eh, we don do one or two. Oluku! Pray to God. One is for a boss. Sir, e never reach like that. That we can talk this over. Na so dem dey do for here. Apele, comot there. Bullet go touch you. Calm down, calm Comot there. When I hold him leg. Excuse me, sir. I wan spray things. Ẹ káàárọ̀, sir. Ẹ káàárọ̀, kill you there. Ẹ káàárọ̀. You say don do one or two. I go do one or two with that. Ogun gbera gbuju ẹ. Ẹ káalẹ́. You go tell her to God. What have I done? Open our receiver. I ain't gonna lie. Where the remote? Now let me rest. Mom, Dad, meet my boyfriend. How are you? You're welcome. You're a fine young man. You're welcome. You're welcome. Come sit, Chiku. Are you mad? Jesus. Junior, that's enough. Babe, I can handle this. I got it. Junior, come on, let's go. Come on. Thank God. Hey, at least make our story change small for this house. I like him already. He's good with kids. You won't take the break somebody's waist. Stand up, Uncle, stand up. If not be overdo, wey go eventually put you for trouble. Some people dem too do oh. Jesus! What's that? When is These things are too much to give to the orphanage home now. Babe, calm down now. Those children are suffering. No papa, no mama. Please, we have to give to the less privileged. But babe, take a look at it. They are too much. Babe, don't worry. God will provide. More dey. You no get head? Thank you so much, Mr. Dino, for bringing this little gift to the orphans. So guys, come outside and pick up these gifts. Who be this? Where you dey go? Wetin be this? Jesus. Yeah! You finish me. What this thing go take reach me? Dey play. So where are others? Oh, dem still dey chop. Just dey play. You dey hear? Orphans still dey fat. You never see anything. I no understand this one so. Sir, hope everything is okay. It's fine, sir. And you, pick up the food. Wetin be that? So I no go use us now. So, sir, it's time for the children to pray for you. Jesus! Hey! Now you get the house? I don't understand. Do you want to join them? Don't you have families? No, I no get to. Papa? I no get to. Mama? I no get to. Friends? I no even get friends at all, at all. Abeg, give us room. Just go back to where you come from. What's your own? Drive me comot. Try it. Now you get the house? Jesus! I have fun tonight! Let's go in and enjoy ourselves. Let's light this party up. Ladies first. Jesus. What are you doing here? Jesus. Jesus! My boyfriend. Babe! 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 Where's my man? Where's my man? Where's my... Mommy! No, I no touch her. I touch her. But it's a mistake now. Go, go, go. Babe. It's not my fault. I know. Mistake. It's a mistake. It was a mistake. I saw myself in his room. Guys, henceforth, no alcohol. Yes. No more club. I don't want such mistakes to keep happening. Yes, yes. sorry, okay? Reza, Reza, Reza. Jesus! Jesus! Easy, easy. Money, babe. Jesus! Na lie. Nonso, na you? No tell me say na you. Florida. Nonso, na you? Wetin you do for my room? Na him o, na him o. Nonso, wetin you do for the same bed? God, no tell me say na wetin I dey think. Nonso, you touch me. Nonso, you touch me. Hey! Nonso touch me. E be like Ako, Ako, Ako. When you go go my room? Ayo. Yeah! Now wow, some people dem too do o. Next. Hey! Young man. Wetin dey worry this one? Who be this one? I nearly choke. That woman that used to sell meat pie in your people's gate, she don't know how to do meat pie. Sorry, know how to drink. Sorry, collect the money from my salary. To my saving. My saving. So you are here for the interview? No. I from my house and wear mafia suit and dress up and rub perfume and come here. Let me come and drink this thing. All right, I'm going to ask you some questions. If you get the questions right, you'll be employed. If you don't get the questions right, Don't worry, I'll get it right. I'm not loaded like you. Sorry? Sorry for yourself. All right, first question. What is the easiest way to send money from US, UK, and Canada to Africa? Wi-Fi. Sorry? LemFi. LemFi, Olodo. LemFi. Next question. In summary, what is LemFi? LemFi. LemFi is an app and the most reliable way that you can use to transfer money from US, UK, and Canada to African countries, countries like Nigeria, Tanzania, Cameroon, Benin, Ghana. Enough. Don't interrupt me. Stop that rubbish. Stop it. Very, very reliable. They are more reliable than your receptionist face. Hey! You don't have sense. You carry the ugly one and put outside and carry the fine one and put here. Don't worry. When they employ me, I will make some changes. Next question. Where can you download LemFi app? In your mother kitchen, inside your mother pot. Out of me and you. Who is this madman? No, before, where did I used to download app? Is it not Google Play Store and App Store? You know, you're asking me rubbish question. Hey! It's all right. It's all right. Young man, this is the last question. If you get it right, you get the job. But if you don't, I'm not olodo like you. Oh, it's like you people paint is, it's not original. Paint is turning somebody. Bring it on. Recite the new Nigerian national anthem. The new Nigerian national anthem. Recite it. Mr. LemFi. Sir. Referral code MAC. Yes, sir. $30 cashback. If you send more than $100, sir. Olodo. Come back here. Thank you, sir. My drink. It's finished. Lakaka. Jesus Christ. Come on. Everything. Come on. Bring everything where you can. Bring everything. Jesus. What's happening? See person repass. Leave this one, minus one. Give me the C road. Come on, leave am. Bring, bring, bring. Officers, they are robbing that gear. They are robbing that gear. Jesus! Jesus! And then they kill all the DPOs for this area. Hey! They even bomb stations. They bomb all the stations. Bros, now. I think I know the CO. I'm sorry, oh, I cannot see clean and clear. Come on. Thank you, come. Are you okay? I'm fine, sir. Thank you so much. No, no, no. Thank my eyes. It's my eyes. It's not me that did it. Okay. Oya, run along, run along. Ah, run along. The company wants to sign me for 50 million naira. I have a meeting with the CEO and I need to be there in 30 minutes. Hey, Destiny! Destiny! Destiny, I think I found your crib. Trouble. Cream, cream. Oh. Hey, I want my cream, oh. You take my money. Destiny, your cream, I found your cream. You see me shortly, you see me shortly, sir. Yes, sir. Sir, how is this? This will change my life. You gonna explain tire. Hey! Hey! I'm not there. He wants to go ahead. Now better red. This is Big Brother. She what? Egbon Disney. Sir. Job well done. Thank you, Big Brother. Here we go, here we go. Who carry my lady? We have been waiting for. Activate TV, people Naija. Activate TV, people Naija. You should know, you should know. There's no secret, there's no hiding place. Activate TV, people Naija. Activate TV, people Naija. I will give you my papa. Village people Naija. Hello? Is this animal control? Alex, what is the problem? Even with this red face, he can still get a job. What is your suggestion? Now, Big Brother, wash. I'm not moving. I say don't move. I'm not moving. Don't move. No, wait, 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 wait. So now you want to teach me how to frustrate my cousin? Something I've been doing for years. Still dey breathe o. Watch. Egbon Disney, did I ask you to attack? Oh, no, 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 no. He's trying to educate me. Disqualify you from the Big Brother's house. Jesus, do not fit my face. Fit the Big Brother's house before the cock crows seven times. Abeg, which kind ojoro be this? See, see, they don dey do ojoro. They dey do ojoro. I will burst my frustration on somebody's son. Just dey watch me. Just dey watch me. Housemates, return to your daily activities. As for you, Angel. As for you, Angel. As for you, Angel. Wetin make you go dey hang red pipe for my window? You don see Big Brother finish, abi? Now you are going witness. Destiny. This my talent. Hey baby, I already paid for the light bills from the money you sent to me. Oh, okay. Look, Noti, I'm sick and tired of you always being on your phone. For God's sake, I need some attention. I'm your girlfriend. But babe, I just... Don't butt me. Drop your phone. Devil has been waiting for you. Babe, Jesus. And you just carry your destiny give it to him. Say, bro. Where are we? Now, our house we dey now. Our what? Is this where we live? Now, wetin we fit afford be this now? You dey okay? How far now? Win game come. I don go borrow money come. One game you no go see win today. Who dash monkey banana? You don go thief money, abi? Jesus. I go still chop am. You never see anything. How did I find myself in this situation? You dey smell something. Be like your food dey burn o. Jesus Christ! Jesus! Na our room be that now. See kitchen here. But wait, God forbid. This is where we sleep. Ṣé eléyìí tí mo action be that? No, no, please pick up your phone, pick up your phone, pick it up, pick it up, pick it up, pick it up, please. Ebi ti fẹ́ lu ayé wọn fọ́. Okay, I'm coming. So there's a big contract coming up on the way. Babe, hold on. Please don't let anything distract you from being on your phone, okay? Jesus. Always be on your phone. Don't allow his phone go low, okay? Jesus. In case the phone goes low, this is a power bank. Now, wow. Some people too do. Wow. Hey, see, anything wey dey do for this life, no allow parrot feed you. You see this our neighbor, eh? Na parrot. If she feed you, all the whole community go hear. You mean am? Ah, na cho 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 she be. Neighbor, neighbor, see make I ask whether you cook. I dey hungry. You be mumu. Have a seat. Okay. Jesus! You go dey touch Jesus. Hey! Adam. Jesus. Your eyes will see what your mouth cannot talk. You see. Sorry for the laugh. How are you doing? I'm fine, Jerry. So, bro, guy, why this your roommate dey behave like girl? Na him dey pay my rent now. Okay. I think you talk say your house rent na 6.5 million. Na him dey pay am now. Hey! I be like use blow follow am. You don't mean it. Na he even give me 1 million last week. Are you serious? You think say na play play? Now. So how much him dey collect per night? 3.5 million. Hey! 3.5 million. Guy, wetin dey do you? Wetin dey do you too? Make I come dey suffer because of wetin stranger go talk. Hold on, hold on, hold on. We forgot to do our lashes. Oh, that's true. Oh, but let's go. Okay.